Rhaglen gymorth Mathemateg Bellach Cymru, adnoddau a chyrsiau. Mae cynnydd wedi bod ym Mathemateg Bellach yng Nghymru. Dyma'r canran o fyfyrwyr Safon Uwch Mathemateg sy'n astudio Mathemateg Bellach yn Lloegr a Cymru ers 2010, a chi'n gallu gweld yn ddiweddar mae Cymru yn mynd yn uwch na Lloegr. Ers 2020, mae nifer myfyrwyr Safon Uwch Mathemateg wedi cynyddu o 3,711 i 44,106, cynnydd o 10.6 y cant. A mae myfyrwyr Safon Uwch Mathemateg bellach wedi cynyddu o 805 i 880 sy'n gynnydd o 12.4 y cant. Yn yr un cyfnod, mae nifer y merched sy'n derbyn Safon Uwch Mathemateg wedi cynyddu gyda 9 y cant, a nifer y merched sy'n derbyn Safon Uwch Mathemateg bellach wedi cynyddu gyda 18 y cant. I chi gael gweld pwysigrwydd astudio mathemateg bellach, mae gyda ni ddatganiad yma gan Daniel Narain, Penglais Comprehensive, arweiniodd astudio mathemateg bellach at welliant yn fy sgiliau mathemateg yn ogystal â helpu i ddatblygu sgiliau dadansoddol a datrys problemau. Byddwn yn annog eraill i astudio mathemateg bellach yn enwedig os ydyn nhw'n ystyried astudio gwyddoniaeth neu fathemateg i lefel uwch. Yn ogystal â bod yn, yn, â chynnwys pwysig, mae'n dysgu sgiliau datrys problemau gwerthfawr i chi, sy'n hanfodol i'r gwyddorau ac yn gyffredinol. Mae gyda ni lawer o adnoddau a chyrsiau yn yn rhaglen Mathemateg Bellach, um, a byddwn ni'n mynd trwy rhai o'r rhain fel byddwn ni'n mynd yn ei blaen. Um, ar ein rhaglen YouTube ni, ac o'n mynediad i Dropbox, mae gyda ni yr gyrfau atgyfnerthu a pontio ac yn y blaen, a faint o bobl sydd wedi gwylio um, a faint sy wedi cael mynediad i'r Dropbox lle ni'n cadw y rhaglenni yma. Ers ail yr hugain o Ebrill 2020 i yn ddiweddar, mae cyfanswm gwylio wedi bod yn 17,876. A ers y cyfnod clo yn mis Mawrth 2020 i yn ddiweddar, mae cyfanswm mynediad i Dropbox wedi bod yn 27,841. Rydyn ni bellach yn gyhoeddwyr chi'n gallu ymddiried ynddo ar gyfer yr hwb, ac yn raddol rydyn ni'n ychwanegu mynediad at ein holl adnoddau i fyfyrwyr sy'n mynychu'r hwb. Fel chi'n gweld yma, mae uh, fideos ar gyfer cwestiynau arholiad sydd wedi bod a uh, fideos adolygu. Rydym hefyd yn ddiweddar wedi cyhoeddi ein wefan Rhaglen Gymorth Mathemateg Bellach Cymru, a hwn dyle fod y man cyntaf ar gyfer athrawon mathemateg yng Nghymru. Yma, dewch ar draws digwyddiadau, adnoddau, dysgu proffesiynol, dyfodol myfyrwyr, gyrfau a pethau, a mathemateg yng Nghymru. A yma hefyd mae cyfle i chi i gofrestru. Ar ein wefan ni, dyma beth byddwch chi'n gweld fer y tabiau ar y top, a wedyn ni uh, enghreifftiau o ddigwyddiadau uh, dysgu proffesiynol sy'n digwydd a datganiadau i'r wasg. Wedyn, dyma enghraifft o tudalen yr athrawon i chi gael gweld ac os ych chi'n cofrestru, dyma byddwch chi'n mynd mewn iddo gyda cyfrinair eich hunain. A byddwch yn dod i'r ardal yma a'r ardal yma, a mae pethau'n cael ei adio trwy'r amser. Os ydych chi'n gefnogwyr Twitter, Trydar, um, byddwch chi'n gallu cael gwybodaeth ar bethau sy'n cael ei ychwanegu fel adnoddau newydd neu gwybodaeth ar dysgu proffesiynol. Ni wedi uh, rhoi mas cynllun gwaith sy'n llawn adnoddau yn y gorffennol, A, a mae hwn ar gyfer mathemateg safon uwch a mathemateg bellach safon uwch. Um, gallwn ni grynhoi'r athroniaeth tu hôl i'r cynllun gwaith hyn fel hyn. Ni angen addysgu mathemateg, nid addysgu tuag at yr arholiad. Ni angen cefnogi'r athrawon a myfyrwyr i oresgyn anawsterau ymarferol. Mae wedi adeiladu wrth feddwl am gysylltiadau, yn ffocysu ar faestroldeb, gosod prawf wrth galon y maes llafur, yn defnyddio technoleg briodol, yn gweini i athrawon. Mae dros 2,500 o ffeiliau gyda ni ar gael. A os bydd chi'n cofrestru ar-lein, uh, gallwch chi wneud yna ar y wefan, a byddwch chi'n gweld yr holl ffeiliau yma bydd ar gael. Hefyd, wrth gofrestru, bydd mynediad i adnoddau integral gyda chi. Um, bydd mynediad am ddim i fodiwlau mathemateg bellach wrth gofrestru gyda rhaglen gymorth Mathemateg Bellach Cymru. A y rhain i gyd wedi gyfieithu Gymraeg gan y rhaglen gefnogi Mathemateg Bellach Cymru. A os ych chi am fynediad llawn, bydd angen i chi brynu trwydded. Chi'n gallu gweld enghreifftiau o'r modiwlau sydd ar gael yma. Mae adnoddau holl fideos dosbarth tu chwith a'r pwyntiau pŵer sy'n gyfatebol iddyn uh, wedi cael ei gyhoeddi'n ddiweddar. Um, hwn yn un Saesneg, y Flipped Classroom Videos yw yr enw yn Saesneg arnyn nhw. A dyma glip oddi wrth fideo sydd wedi cyflymu er mwyn arbed amser ac am dymed bach o sbri. Mae 199 o fideos tu chwith gyda ni ar gyfer mathemateg uh, safon uwch. Anyway, one or two more examples. Well, we'll have a look at the picture of that one actually first. So that is a quintic, quin for 5, and it looks like that. Another example, we have x cubed minus x plus 4, which you may recognise as a cubic, and they can look like that. That's a cubic. And then we have our old favourite 3x squared minus 5x minus 2, which is of course a quadratic and looks something like that. And notice how many peaks and troughs each of these has. If we look at the quintic, we've got one, two peaks and two troughs, so four peaks and troughs altogether. A gyda yr clip fideo yna, mae'r uh, pwynt pŵer sy'n mynd gyda fe ar gael i chi hefyd. Um, mae rhain yn wych. Nia Jones o Ysgol Bryn Teifi, uh, yn Gymraeg ac yn Saesneg yma. Mae rhain yn wych. Roedd yr adnoddau yn amhrisiadwy dros y cyfnod clo. Roedd disgyblion yn elwa o gael mynediad i'r adnoddau o ansawdd yma i gefnogi addysgu ar-lein. Roedd y mab yn astudio mathemateg a mathemateg bellach fel ymgeisydd annibynnol. Nid oedd yr ysgol yn medru cefnogi mathemateg bellach. Gyda fy holl ymrwymiadau eraill byddwn wedi ei chael yn anodd, os nad yn amhosibl, i gyflwyno'r cwrs hwn heb yr adnoddau hyn, yn wedig, yn enwedig pan oeddwn yn gweithio trwy'r modiwl mecaneg mathemateg bellach. Pasiodd gydag A seren a B, a roedd hyn i raddau helaeth oherwydd hygyrchedd yr adnoddau hyn, a gallai bod yn gallu cael mynediad iddynt ar ei gyflymder ei hunan. Clip yma nawr o uh, fideo dosbarth tu chwith o A2, o'r cwrs A2 mathemateg. A mae'r clip wedi cael ei gyflymu er mwyn arbed amser. Edrychwn nawr ar glip fideo sy'n dangos graff y yn halu A sin x plus cos x gyda A yn amrywio o minus 5 i plus 5, felly dim ond uh, cyfernod o flaen y sin sydd gyda ni. Felly dyma ni, uh, a ni'n newid cyfernod A, a chi'n gweld Mae'r osgled, y faint mae fe'n mynd i fyny, y faint mae fe'n mynd lawr, yn newid, ond hefyd, mae'r siap yn mynd peth i'r dde neu peth i'r chwith. Mae'n mynd trwy'r pwynt um, yma. A mae'r siap yn mynd tyma bach i'r wyth neu i'r dde. Y cyfnod, maen nhw'n galw hwnna. Felly mae'r cyfnod a'r osgled yn newid. Mae'n newid gwerth cyfernod sain x yn dal yn gadael ni gyda cromlin sain, er bod yr osgled, sef yr uh, amplitude yn y Saesneg, pwy mor bell mae fe'n mynd mas a mewn, uh, yn newid a'r cyfernod, y cyfnod yn symud. Mae fe'n mynd symud bach nôl neu ymlaen. A fel chi'n gweld, yn mynd yn gyflym fel 'na. Ta beth, mae 109 fideo dosbarth tu chwith ar gyfer mathemateg safon, bellach safon uwch gyda ni hefyd. A dyma'r Pwynt pŵer oedd yn mynd gyda'r clip fideo diwetha yna ar gyfer ffurf harmonig yn A2. Mae hefyd gyda ni gwrs cyflawn ar fathemateg ychwanegol ar Desmos, ac os ych chi angen um, gweld yr adnoddau yma, uh, cysylltwch â ni neu ewch i'r wefan. Dyma chi rai o'r adnoddau trigonometrig, a dyma rhai o'r uh, graffiau sydd gyda ni yn mynd gyda'r er ad adnodd yna. A mae hynna ar gael ar gyfer dysgu proffesiynol yn Desmos. Dyma ni enghraifft nawr o un o'r gwersi. Mae hwn ar darganfod y deilliad o egwyddorion sylfaenol. A os ydych chi moyn dyla'r fideo i gweld sut mae'r pwynt pŵer yn datblygu'r cwrs. A wedyn un darn dyn ni yma a'r clip fideo yn dangos sut mae'r pwynt a'r graff y deilliad, sut mae'r tangiad yn newid a'r graff y deilliad yn uh, datblygu fel ni'n mynd ymlaen. Mae 16 fideo pontio ac atgyfnerthu gyda ni. Mae fideos atgyfnerthu mathemateg uwchgynhaliol. Gall y rhain gael eu defnyddio fel cwrs pontio rhwng blwyddyn 11 a blwyddyn 12. Mae fideos atgyfnerthu mathemateg bellach uwchgynhaliol a gall y rhain hefyd cael eu defnyddio fel cwrs pontio. A dyma ni enghraifft o rhai o'r rhain. Um, y pontio mathemateg bellach yw gynhaliol i A2 hefyd, um, gyda ni enghreifftiau o reina. Ar gyfer adolygu safon uwch mathemateg, mae gyda ni fideos adolygu cwestiynau arholiad, a 105 o'r rheini, yn ogystal â dangos ateb enghreifftiol, model answer, amcan y fideo yw i ddefnyddio cwestiwn i ddatblygu dealltwriaeth y dysgwr wrth rhoi datrysiad gwahanol i'r un arferol, mynd yn ddyfnach i fewn i'r pwnc, cysylltu ag addysg blaenorol, pynciau perthnasol a phynciau A2, pynciau mathemateg bellach, defnydd o GeoGebra neu meddalwedd eraill at datblygu dealltwriaeth, a mae yna golofn hefyd yn ymddangos pa bwnc sy'n cael ei drin a cholofn yn dangos yr agweddau ychwanegol sy'n cael eu nodi ym mhob fideo. A dyma ni enghraifft o hyn um, yn y gwyrdd yn Gymraeg fan hyn. Mae'r cwestiwn gyda ni, yr uned, y cwestiwn, a os yn edrychwn ni ar yr hafaliad modulus, mae'r ddau achos yn cael ei drin, mae'r pwyntiau critigol um, angen edrych arno, y sgwario, datrysiadau, wneud yn siwr bod nhw yn ddilys a defnydd o GeoGebra i ddangos y dau datrysiad ac yn y blaen. Hefyd, mae gyda ni dri papur am uwchgynhaliol wedi creu ac un papur ar gyfer adolygu um, A2 wedi ei greu. Adolygu Safon Uwch Mathemateg bellach, mae gyda ni nifer iawn o fideos ar gyfer bob papur sy'n ymdrin â sylfaen y theori, defnyddio cwestiynau arholiad i gymhwyso a adolygu'r theori, a gorchuddio'r cyrsiau i gyd yn cwmpasu pob darn o'r cwrs. A dyna ni enghraifft yma. A hefyd yma mae gyda ni papurau adolygu uh, mathemateg bellach wedi eu creu i chi. Cyfoethogi. Mae hyn yn cael ei gynnig mewn nifer fawr o ffurfiau, er enghraifft, sgyrsiau gyrfau yn cael ei gynnig er mwyn i'r rhaglen gefnogi Mathemateg Bellach Cymru yn cael ei traddodi yn yr ysgolion. gyda un o'r tiwtoriaid. Mae fideos i gael ar YouTube, efallai bod chi wedi cael un o'r sgyrsiau yma yn eich ysgol yn ddiweddar. Wedyn mae datrys problemau ar gyfer cyfnod allweddol 4, eh, TGAU ar gael. Mae adnoddau i gael i athrawon ac mae'n cael ei gynnig er mwyn i rhaglen gefnogi Mathemateg Bellach Cymru yn ei draddodi yn yr ysgolion, rhywun yn dod mewn atoch chi yn yr ysgol. Wedyn mae gyda ni cyfnod allweddol 5, datrys problemau, sy'n cynnwys uh, gwaith ar step, AEA a paratoad mat, a mae hwn yn cael ei cynnig ar-lein i fyfyrwyr. A wedyn mae gyda ni hefyd rhaglenni pontio, cyfnod allweddol 5 i'r brifysgol ac yn y blaen, a rhain yn cael eu cynnig ar-lein i fyfyrwyr hefyd. Enghraifft o un o'r rhain yw Mathematical Worlds, lle mae uh, nhw'n trial ymestyn gorwelion uh, mathemategol y myfyrwyr. Hyfforddiant. Mewn byd delfrydol, bydde bob lleoliad cyfnod allweddol 5 yng Nghymru yn cynnig mathemateg bellach i'w dysgwyr yn fewnol. Ond rydym yn sylweddoli nad yw hyn bob amser yn bosibl am lawer o resymau. I wrthsefyll hynny, rydym yn cynnig hyfforddiant i'r dysgwyr hynny nad ydyn nhw'n gallu cyrchu cwrs yn eu sefydliadau eu hunain. Ariennir mathemateg bellach yn yr un modd â phob safon uwch a gynigir gan unrhyw sefydliad. Mae ffi dysgu fesul modiwl, fesul myfyriwr yn berthnasol i fyfyrwyr sy'n derbyn hyfforddiant ar gyfer mathemateg bellach trwy'r Rhaglen Gymorth Mathemateg Bellach Cymru. Atelir y ffioedd dysgu gan sefydliad cynnal y dysgwr neu awdurdod, awdurdod lleol perthnosol ac nid y myfyriwr. A gall mathemateg bellach denu cyllid yn yr un ffordd yn union â chymhwysterau uwchgynhaliol neu A2 a gynigir yn fewnol. O ran yr addysgu, mae gan fodylau FM1, FM4, 22 awr ar gyfer dysgu ac mae gan y modylau sy'n weddill 16 awr ar gyfer dysgu. Mae gan modiwlau dechrau arwahanol i sicrhau nad oes gan y myfyrwyr ormod o waith ar dechrau'r cwrs. Yn ogystal â'r hyfforddiant, mae gan y myfyrwyr gefnogaeth ychwanegol o ran diwrnodau astudio, sesiynau adolygu a deunyddiau a fideos adolygu ar-lein. Defnyddir dull gwersi tu chwith yn gyffredin, y flipped classroom videos yw'r hynna. Rydym yn cynnal sesiwn cyfeiriadedd ar ddechrau mis Hydref. Mae dau bwrpas i hyn, i'r myfyrwyr gwrdd â'r tiwtoriad a chael gwybodaeth am bob un o'r modylau y byddant yn eu hastudio, ac i'r myfyrwyr gwrdd â'i gilydd. Yna, bydd y hyfforddiant yn cychwyn ganol mis Hydref. Yr hyn yr ydym yn gofyn i ysgolion yw cofrestru diddordeb tua diwedd tymor yr haf, fel bod ni'n gwybod faint o fyfyrwyr i ddisgwyl. Anfon enwau'r myfyrwyr ar ddechrau tymor yr hydref wedyn, a mae hyn yn rhoi amser i ni gwblhau'r holl waith papur cyn dechrau addysgu ganol mis Hydref. Rydyn ni'n cyflwyno nifer fawr o sesiynau dysgu proffesiynol. Yn ystod tymor yr hydref, fel arfer, math bellach yw cynhaliol uned 1, pur, cyflwyniad hybrid, hynny yw peth wyneb yn wyneb a pheth ar-lein. Cyflwyniad i addysgu uh, safon uwch mathemateg, uwch gynhaliol uned 1 a 2, ar-lein, Desmos a GeoGebra. Wedyn, yn ystod tymor y gwanwyn neu'r haf, math bellach A2, uned 4 pur, math bellach uwch gynhalion uned 2, ystadegau uh, maths A2, uned 3 a 4. Bydd bob sesiwn datblygu proffesiynol yn cael ei recordio ac ar gael gyda chymorth tiwtor i gydweithwyr sy'n methu mynychu'r sesiwn. Uh, gall datblygu proffesiynol pwrpasol. Mae gennym y modd i gynnig datblygu proffesiynol yn benodol ar eich cyfer, naill ai wyneb yn wyneb neu ar-lein, a manylion cysylltu ar y wefan. Yn y flwyddyn academaidd nesaf, byddwn ni'n cyflwyno Math Bellach Uwch Gynhaliol Uned 3, Math Bellach A2 Uned 5 a 6, Mathemateg Ychwanegol, Dysgu mynediadau i ddatrys problemau yng nghyfnod allweddol 3 a 4 ac yn y blaen. Datganiad wrth Emma Pugh o Ysgol Gyfun Porthcawl yn dweud rydym wedi cael hyfforddiant pwrpasol ar bynciau yr ydym wedi gofyn amdanynt ac rydym wedi gallu hyfforddi ein holl staff. A un arall o Stuart Ball o Ysgol Gyfun Caerllion yn dweud mae gen i wybodaeth llawer dyfnach o'r cwrs ac rwy'n teimlo'n hyderus i fynd i'r afael â llawer o bynciau o sawl dull gwahanol. Dyma chi enghraifft o rai unedau o'r dysgu proffesiynol sydd gyda ni, GeoGebra, canolradd trwy gyfrwng Gymraeg, gweithdy ar brawf, a wedyn os byddech chi'n clico ar unrhyw un uh, o'r rhain, bydde, uh, dyma beth bydde'n dod lan. Uh, mae llawer o ymchwiliadau yn cael ei wneud ar peer a gweithredu ymchwiliad, ymchwiliadau blaenorol, dull dosbarth i chwith, y flipped classroom videos, maes llafur cysylltiedig, maes llafur 3D, 3D ymchwiliadau sydd wedi cael eu cyhoeddi'n barod ar gyfer dull dosbarth i chwith, mae rhain i chi um, yn y Gymraeg ac yn Saesneg, yn Saesneg maen nhw cael eu cyhoeddi, a wedyn mae llafur cysylltiedig uh, sydd wedi cael ei gyhoeddi, uh, cyhoeddiadau eraill ar um, effeithiau, effeithiau'r Covid, pedagogau a dewis maths bellach. Dyna'r uh, ymchwiliadau sydd wedi cael ei gyhoeddi. Um, hefyd, mae'r cynllun yma wedi cael ei uh, greu sy'n dangos cysylltiadau. Um, mae ambell i gap gyda ni yma, felly os oes rhywun angen rhoi uh, adborth am rhain, uh, bydde Dominic yn ddiolchgar o hynny.